Sibulise futhi njani? Ewevuthu kudla khona kunjani? Siyaphila. Ngoba senishilo ngosifiso lona onoMaZulu lana uThunzi apha kuBhukazi. Ubhuti nje ngamafutshane ubhuti umbani? Mina igama lami saziso soqala ukuthi ukwami lapha inkosikazi yami le isesi. Ngola suku ubhuti ikwenzekayo unkosikazi wami wayengumuntu oyocofa ngoba usuku lokucofela abantwana. Uyocofela abantwana. Ngoba unkosikazi wami ke umuntu edolophini ngumuntu oyandifonela, wandifonela akathenga isiqhelo. Walucela ndihlangabeze. Nomntwana wekhona ngalona esikole. Yani-ke saphuthuma samhlangabeza unkosikazi wami. Unkosikazi wami sathi xa sisiza kwabe sokuqhamuka nelithi sadlulile. Yabe imehlisa. Yani wehlika nje sebuqaqa naye. Bese ehlikayo wabethutha impahla zakhe siyambona. Wagcina sesekufithi naye kwayena setshekisa umntwana wakhe. Unkosikazi wami nami ngcokola naye. Kwaze waphuma nje imoto apha emgwaqweni apha ethini. Igijime kakhulu le moto. Yaze yaphuma yaqonda apha kuye yamtshayisa. Wabotyoka naloo bhosana wayeyithenga. Zange ifike endlini. Unkosikazi wami zange afike endlini. Ngimshayisa le moto wenyuka waya phezulu. Wabuya yamthatha ngamavili ngihamba naye ngiqhuba ngamavili. I-distance endibeka ikhona uba isesipidini igijima ingayehliseli. Ikhona uba into yathi loba maliyeke ukuhamba nayo unkosikazi wami kungokuba yonakele imoto. Yama ke ngoku. Yani-ke wehlika lo drayiva ebeyiqhuba. Xa simphawula uphuzile uba wayephethe nebhodlotyana. Impumlo yakhe ivakala uba uncelile. Wemka waya kwa unkosikazi wami. Wama phezu kwakhe waqafika ngathi uyajayiva. Wathi hayi kanti lihlwempu neli lihleli lizolinceda. Lihleli ezohlwaza umthetho namadlaka. Xa ndizama uba ndimegquba ngeswiti endibole kwamakhelwane okufutshane kuba ndafika selimile kakhulu ubuchopho sebungaphandle uchitheke ngaphandle intloko yehlwa apha kweli. Amathambo lana ehlafake wahlafaka eziphumele nje ngaphandle sengafoto yakhe unkosikazi wami. Simbona ngamehlo ke umntwana ke yena uba umntwana wava wagijima xa ebona sisehlo wagijima mama. Wafika walala kuye ndaqala ndatshoke ndaqala ndizama ukugijima nam ndayoba. Nyhani ke lo mbolo xa sizama umegquma ke ngoku uthi hayi bosi thina singogqirha nikoogqirha nihlanga kwabo ufike umntu akafanga hleli ezodliwa ngamadlaka nasendlini. Kwaba njalo ndagqiba ndingazi nankuyintondo nomntwana wabamthatha lo mntwana bambeka kwamzi okufutshane iske mayibe nathi. Mandizibulise iinkosi zami. Ndinibulise nonke bethuni. Ndibulise umzi wamaBhasha bonke bethuni. Umzi wonke abahlali balapha ndiyababulisa bonke egameni lenkosi yethu Yesu. Nam ndingumhlali walapha. uThixo ke makabe nathi. Ngokufutshane izinkosi zami setshilo kutata sithi nje gqwi apha elizweni mayibe nathi inkosi ulungisela njengoba bekusetyenzwa pha kugqityiwe ke ngokusetyenzwa. uThixo ke makabe nathi. Amazwi nje ezinkosi aqhelekileyo mayibe nathi inkosi. Incwadi kaJohana isahluko se-14 ivesi iyokuba yesi-3. Ndifuna ukufunda nje umgca okanye ube mnye noba mibini. Ndiyemka ndiya kunilungisela indawo. Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungisela indawo,
ndiyakubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam, ukuze apho ndikhona mna nibe khona nani. Apho ke ndiyakhona mna niyakwazi, nendlela niyayazi. Mayibe nathi ke Nkosi. Ngaloo mazwi nje zinkosi, ngokufutshane ndizodlula nje, uThixo ke makabe nathi. Ngamazwi athethwa inkosi yethu Yesu, uThixo makabe nathi. Siyayazi loo nto kokuba umzi wamabhashe nathi sikhathazekile. Inkosi mayibe nathi. Abahlali bale ndawo bakhathazekile ngesehlo, ngokufa okungaqhelekanga. Inkosi mayibe nathi. Uthi uYesu namhlanje ndiyemka ndiyokunilungisela indawo, ukuze apho ndikhona mna nibe khona nani. Inkosi mayibe nathi. Apho ke ndiyakhona niyakwazi, futhi ke nendlela nina niyayazi. Uthetha nabafundi bakhe ezinkosi zam. Inkosi mayibe nathi. Kumnandi ukuhlangana, kubi ukwahlukana. Kwakukubi kula madoda xa ayesehlukana nayo inkosi. Ihamba zinkosi isiya emazulwini, iyohlala ngasekunene koyise. uThixo makabe nathi. Udade wethu uvele nje wazamkelela inkosi, eyibona yemadoda, eyibona le nto kokuba ikhona le mini zayo, ndiyemka indawo sendiyilungiselele. Thixo makabe nathi. Wazamkelela nje nethi inkosi, kanti seyizofika. uThixo makabe nathi. Yafika inkosi, yafika zinkosi zam. Andazi ke kuba izawufika uphi ungayamkelanga wena, ngoba iyamkelwa. uThixo makabe nathi. Hayi khona asimkhulule zinkosi, akumandanga nakuthi. Hayi akumandanga nakuthi. Lo mntwana besisambuka nathi oku kwethu phacaweni. Thixo makabe nathi. Sisambuka. Vele nje wamkaliliza umntwana kaThixo, kanti inkosi seyifikile. Thixo makabe nathi. Mayibe nathi ke inkosi. Yiyona nto siyibulela kakhulu ke leyo, kanti ukufa kufikile. Ezamkelela ntoni? uThixo. Inkosi mayibe nathi. Mzi wamabhashe ninezihlobo namhlanje ngalo mntwana. Inkosi mayibe nathi. Nibe nezihlobo, anizikhangele nje izihlobo zingaka. Inkosi mayibe nathi. Ngenxa yalo mntwana zinkosi zami, noba kona besingakabenzi misebenzi ngako ngokwasecaweni, wavuma ngomlomo, wayamkela inkosi, weza sahlangana naye ngokwelizwi likaThixo. Ngoba ithi incwadi yeBhayibhile, ningakuyilizeli ukuhlanganisana njengesiko labanye. Mayibe nathi inkosi. Inkosi mayibe nathi. Ubesiye ecaweni. Naku umgcini sihlalo wakhe bethetha ngaye sipha endlini. Thixo makabe nathi. Kufika kwakhe ehamba nomntanakhe, fika babulisa hamba ozihlalele endaweni yakhe. Inkosi mayibe nathi. Uzongena inkonzo asine nabanye abapostile ebengengokhutha umveto zinkosi zami. Inkonzo abapostile niyayazi ayenzenze ithi nayo ubesithi njengathi. Inkosi mayibe nathi. Njethi ukuthi ke tata wethu ndithe nje ndawudlula kulo mazwi ukuba bekungenjalo ngendinixelele. Ndiyahamba ke ngoku, ndiyahamba ngoku. Inkosi mayibe nathi. Ndiyahamba, kuyahanjwa zinkosi zami. Uhambo ke luyalungiselelwa. Udade wethu ulungiselela uhambo. Inkosi mayibe nathi. Ndobeka lo mazwi tata uNgolwa. Enkosi. Amen. Siyabulela tata. Singwabona umfo emthimde. Khonza naye. Uqashwa eGoli. Ngolisuku agqiba ehla ngalo emgodini ufika wabethwa itafile.
kodwa waphuma nobutyebi basemgodini ngelo xesha wazokondla abantu abakhe. Nalo dade uqatshwa kwezi nyanga ezulwini, uphume nobutyebi basezulwini futhi yodla ngabo. Akho nto ithi kangasebenze usebenzise. Kuyasetyenzwa madoda, apho ndikhona nibe khona, siyabulela phaya. Singathithiswa ke yile nto ithi kuzoqhutshekwa. Ayakho omnye umngcwabe esawubuye siwuqhube ngaphandle kwalo mzimba walo mntu. Sekuyipati nje yangosi zoyenza ngomini singayaziyo amabhasha azosixelela yona. Olo suku azolutsha iyena mngcwabo nguwona. Oh, yiloo nto ke nisibona sizithatha zonke indawo zokumngcwaba. Masimngcwabe sazi uba simngcwabile ngoba sizophinde sizomgumba, siyophinde futhi siyokwenza into esingazenzayo. Noba siyawuzenza ba sawube senza nje ipati, amazwi epati ngolo suku. Ayibonge igama lenkosi. Ayolunga ke lento uba vele sithi hayi athi amabhasha ezoqhutsheka. Fike kuma imoto apha thathani sifake sicela indlela siyahamba. Andinawo amanzi sizowasela. Akhona ningangakhi namanzi abequrha xa engekho sisele enze abantu bonazi uba besizongcwaba umuntu. Ubumnandi Sibulise utata umkhokheli, sibulise abefundisi abakhoyo, abefundisikazi, otata belali, inkosi yelali, omama bebandla, abembi, siyanibulisa abantu abakwethu ekuseni nje kulo mzi wakwaBhashe ngelihle igama likaYesu, amen. Hayi ke incinci lento kuthiwa masiyenze. Kukutsho nje ngokuthi kuzosukwa apha sihambe siyombeka, otata benza ufefe phaa engcwabeni, siyigqiba inkonzo. Siphinde ke ngoku sizoba nenkonzo yezithethi ngapha ekhaya khulu lo likamakoti ngomhla ka-21 kwakule nyanga. Sobe sinenkonzo ke ngoku yomngcwabo ngapha ekhaya khulu. Imeko ke bantu abakwethu zala umhlaba ke siphila kuwo zifuna abantu abakwazi ukukhawuleza bacinge kungakade konakale. Yiyo ke ngoku le nto siye sabona ukuba heyi kulaa ndawo besimbeke kuyo umakoti akukho mbane. Iintsuku ezininzi oko sasimbeke phaa zange ube khona mbane. Awukabikho ke ngoku umbane nangoku, and asiwazi uba uyawuba khona nini. Into yoba ke sifane simgcine phaya umntu enezanto zijikelezayo nasemzimbeni ade abonakale umntu, noko sawuxolisa ekhaya apha kwaBhashe ngoba ke sigqibe sisodwa thina silapha kufutshane kodwa sababikela abanye baye bahlekazi konakele. Asikwazi ukuyilinda laa mini, sivumeleni siyithathe le nkonzo yokuyombeka ngokukhawuleza ze siphinde ke ngoku sigqibezele. Masithi ke ngoku enkosi ebantwini abathe xa besiva uba kuyaleqwa bagijima bazofika kweli khaya, ngoba ndicinga uba mhlawumbi ngoku singangaphinde silifumane ixesha lokunibulela, ngoba xa sesibuya phaya ngoku ndicinga uba noko sawubuyela kule ndawo besikuzo sifumane awumanzi asexhurha, emveni koko sikhululane. Ukubulela ke nkosi zam enkosi kona kona ukusweleka komuntu ngolu hlobo kuzenza iintliziyo zihlale zibuhlungu. Akukabi mkho mnandi ncam. Kodwa sibulela eli bandla likamakoti athe wazayamanisa kulo ukuthi libe khona ngeentsuku ezingaphambili, lisahamba nathi nangoku, lisazoba nathi side siyogqiba. Siyalibulela kakhulu ibandla lakhe. Sibulele
omakhelwane bale ndawo. Simane ukuyithetha ke into ethi xa ufika endaweni usazama ukuqokelela njengoba nibona kweli khaya kusadityaniswa ukuba kube ngumzi oqinileyo wehlele into enje noko ivele amadolo la ubone uba noko atyhafile. Sibulela ke omakhelwane Nkosi yam abathe kwangalaa mini kwenzeka ngoba ke umakoti igrosari yakhe yaphelela kulaa moto yayimtshayisa phaa ngaphezulu. Kwabonakala ukuba kunzima gqitha futhi koomakhelwane bakhawuleza bayikobela le nto, bakhawuleza badibanisa oo-50 rand, oo-100 rand, no-200. Sakwazi uba beze kweli khaya futhi bave bafika nathi singenayo ne-2 cents bangathi babonile. Sakwazi uba sikwazi ukuphunga kwangalaa mini. Siyabulela kakhulu koomakhelwane, nkulu le nto bayenzileyo. Sengathi uThixo njengoba kule ndawo kusathe phaa naphaa basaqeqelene bongeza abanye oomakhelwane abafana nabo. Kungafiki omnye umakhelwane ozofika athi xa kusithiwa bekusenziwa kanje afike yena aphume ecaleni. Siyabulela kakhulu boomakhelwane, inkulu le nto niyenzileyo kangangokuba asikabi nayo igrosari nangoku sisadla laa grosari benisinike yona. Siyababulela ke nabanye Nkosi yam abantu ababe negalelo kweli khaya lokuza nalaa grosari bezo-edisha kuleyo makhelwane nezihlobo zethu zakwabo umakoti. Siyabulela zikhona ekhapha. Siyabulela kakhulu bantu abakwethu, nathi le nto yehlileyo bantu basebukhweni bethu isiqukile. Besingekayilindeli, besalindele uba abantwana baphushe baye phambili bakhulise abantwana bakhona kuze nabanye abantwana abasesiswini. Kodwa ke ngoku umakoti wavamba nalo usesiswini engekambeleki nombeleko. Kodwa ke siye sithi ngoba uThixo uthande yena